Kä te ni kɔn thi̱n ŋuan ni kɔn. And then mëë ci 91 mëë cɛ rɔ bɛ nyɔk mi kuɔ rɔɔdɛ daak. Ci kɔn nɔmɔ bɛ nyɔk ɛ tuɔɔk. A wa ben piny. Canɛ bɛɛr South Sudan mi cuŋ la duundan kɔn diaal. La bɛɛr South Sudan cuŋ kɔn diaal kɛ riɛmdan kɛɛliw. Cɔl kɔn ɛ i̱ kumɛ ja̱a̱ni. Dee ja̱a̱ŋ kulɛ te cikɛ nyieth di kä la kɔn ka päl nyin kɔn diaal. Ja̱a̱ŋ dee kulɛ te cikɛ nyieth kɛ puɔ̱nydan di. Kä la kɔn mi canɛ go̱r a canɛ thuk thi̱n kä canɛ cuc thi̱n i̱ yɔɔ banɛ bä wee duŋ ja̱a̱ni. Ma dee wut jäŋ kulɛ te cɛ nyieth rɛy wec ɔ kä la kɔn duɔ̱ɔ̱r a cɔɔl ɛ duŋ ja̱a̱ni. Ji̱n mi wok rɔ rɛy duɔ̱ɔ̱r mi ci la̱t. Kä bi jiök bi ŋak jiök ɛ duundu. Ni ɛ jɛn ma dee ji̱ guic ɛ puc ɛ wee jɛn ci ɛ duundu ɛ duundɛ. South Sudan ɛ ŋa leny kɔn thi̱n ɔ kɛ go̱o̱rɛ ni mëëkun a wät tha̱a̱ŋkun. Dɔ̱ŋ dholi ti tiani. Ikä 81 mëë tuɔɔk kɛ 81 ëë kua thialɛ ilɛ tuɔɔk. Ŋuan kɔn thi̱n kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ ja̱a̱ŋ ni ŋuan thi̱n cia liŋ ni kä Gäräŋ. Min göörä ɣöö banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö dee kɔn duɔ̱ɔ̱r cɔl nɛmɛ duŋ ja̱a̱ni ga̱a̱r nɔmɔ bɛ kɔn moc kathara rɛy wecdan. Cɔl kɔn yio̱w, yio̱w kɔn. Mëëdan mëë te kɔn mëë thilɛ kɔn wec ken kɔn mëë te yio̱w. Thilɛ yio̱w ja̱a̱ni kɛ yio̱w tɛ̈t kɛ yio̱w Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ yio̱w ŋa̱a̱ni kɛ yio̱w Thudan. Täämɛ cɔl kɔn yio̱w, kɔn yio̱w ja̱a̱ni. Cɔl kɔn kumɛ, kumɛ ja̱a̱ni. Cɔl kɔn ŋu nyin ja̱a̱ni. Ɛn nɔmɔ dee tui̱c ɣa̱r ji̱ ja̱a̱ŋ kulɛ nyieth i̱ diɛn ɛn wec gua̱a̱r mi la kɔn duundan mi di̱i̱t mi janɛ la̱t. Ɛ canɛ cuuc thi̱n, ɛ canɛ li̱w thi̱n. I̱ yɔ banɛ bɛ wee duŋ ja̱a̱ni. Täämɛ ni ɛn ɛ kɔn ɛ tekä Jubɛ i̱ kɔn i̱ cikɛ dee tekä Jubɛ. Wuɔcɛ rɔɔdun, wuɔcɛ rɔɔdun, wuɔcɛ rɔɔd wi̱c ɛmɔ wecɛ naan dee naan rɔ woc thi̱n. Mi can rɔ woc ɛn dee yan ɛ jiɛɛn kɔn diaal min dee lɔ tuɔɔk thi̱n locdan thi̱n cäŋ kɛn ŋäc yɛn min dee kɔn wä jek. Wala di guɔ duëël jek, wala di guɔ cäŋ thi̱n jek, wala di mun jek zaata. Di wä cäŋ ala ja̱ŋ mi jur duëël nath. Rɛy wecdu. Nɛn tekä Jubɛ cuarɛ ka cua yök ɛ jiɛɛnɛ, ɛ jiɛɛnɛ wecɛ naan mi canɛ jiɛɛn mi ci na jiɛɛn thi̱n kɛ diaal. Luc da̱ŋ thi̱n. Di wä di loc thi̱n la jal, di loc thi̱n la jal. Ci duundu dee pal raan ɛ bi jiɛɛn ɛ bi na jiök banɛ jiɛɛn thi̱n kɔn diaal. Ma kɔn ɛ ri kumɛ lo̱k ti banɛ jiɛɛn ɛ dee nhɔk kumɛ kä te thi̱n. Nɛn ɛ nhɔk kumɛ tin ɛ kɛn kɛ ji̱ kumɛ kiɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɛn ɛ nhɔk ni ɣöö wec ɛ wecdiɛn ɛ kɛ te thi̱n. Kɔ wec ɛ wec Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ɛ Dɛŋka ni kɛn ɛ diaal kɛ ciɛ wec ran ciɛ wec ja̱a̱n ɛ bɛ dee pal ja̱a̱n. Pal kɛ ja̱a̱n wecdiɛn. Kɔn cuanɛ duɔɔr lanɛ. I̱ yɔ canɛ duɔɔr lat. Banɛ jɛ wä päl. Banɛ jɛ wä päl. Ba wä naŋ a raan i̱ yɔ banɛ kulɛ wä wiee i̱ mi nɔmɔ mëë da̱a̱n i̱ te nɛy thi̱n. Nɔmɔ canɛ rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ jiäk. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Canɛ rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ jiäk mi ci kɔn ɛ päl ɛn ɛmɔ. Banɛ ti ŋuan banɛ kɛ luuthi kɔn Nuɔri. Komɛ dan kä ti diaal a ti kɛ nyin kɔn. La lɔc luɔrä mɛ dee kɔn mɛ la kɔn rɔ cua bar rɛy duɔrä mɛ la kɔn rɔ cua woc rɛy duɔrä banɛ riŋ. Na mɔ bɛ kɔn wä kathar. South Sudan a wecdan. A wecdan canɛ jiök go̱o̱r ɔ bec kä canɛ li̱w thi̱n kä ci nɛ kɔn diaal thuuk thi̱n. Bɛɛr ɛmɔ ɛ bɛɛr an. Ciɛ wä ja̱a̱ni. Thilɛ kumɛ ja̱a̱ni mi a South Sudan. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa yɛn ti la wä kumɛ ja̱a̱ni. Thilɛ kumɛ ja̱a̱ni mi a South Sudan. Tɛni ja̱ŋ mi jiääk mi lät ti jiääk rɛy wec. Ja̱ŋ mi cuali Kiir Mayardit mi kui̱c la̱t. Ciɛ kumɛ min naan ɛ kumɛ daan kɔn diaal. Kumɛ ɛ duun naan kɔn diaal. Wut ja̱ŋ mi kui̱c la̱t ɛ jɛn te rɛy wec ɔ. Ciɛ kumɛ ja̱a̱ni. Yɛn ɛ la ruac kɛ language ɛmɔ. A yɛn ɛ ti pa̱nykun kui̱ yɛn mi lät yɛn. Kumɛ nɔmɔ ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kumɛ nɔmɔ mi cɔal kumɛ South Sudan ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wa nɛy ti nhiam tëë kɔn cuuc kɛ ŋa̱a̱ni kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. A walɛ ci dee ben wä bi ran riɛn jiök i̱ ɛ kumɛ ɛ duŋ. Ja̱ŋ ɛ ram kɛl kä tribe ti te kä South Sudan. Mi ci wec go̱o̱r kɛ kɔn diaal kɛɛl ciɛ wecdɛ. Thilɛ wec ja̱a̱ni mi a gua̱a̱mɔ capital of Juba ɛ duŋ South Sudan ni. Ɛ mi dɔ̱ŋ lɔcdu di wä ɛ ɣän Nuäär ɛnɔmɔ. Ɛ ɣän Nuäär. Ɛ kɔn jɛ go̱o̱r ɛ wec ɛmɔ. Duŋ ci ɣöö kɔn ci kɔn rɔɔdan ɛ liak kɛ mi canɛ la̱t. Kɛ ɣöö Nuäär cä rɔ a liak kɛ mi cɛ la̱t. Nuäär lɛ duundɛ mi cɛ la̱t. Kuɛ la wä kä pälɛ radädiɛn bɛ kulɛ wä rɔal wi̱nɛ mi. Bɛ kulɛ wä rɔal wi̱nɛ mi nɔmɔ lät ɛ ɣän, lät ɛ ɣän kä cɛ ba̱ny piny. Kä ji̱n mi lät ji̱n ɛŋu bäny jɛ piny? Mi ji̱n lät ji̱n duundu nɔmɔ ɛŋu bäny jɛ piny? Ma kä bɛ bum. Kumɛ ja̱a̱ni, kumɛ ja̱a̱ni, cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ci ja̱a̱ŋ nyieth, ci ja̱a̱ŋ nyieth, cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ dhɔaar ci kɛn ɛ guic ɛ duɔ̱ɔ̱r wec ca wecdiɛn. Kɛ language mi jiääk mi lat kɔn mi thil luɔt. Ruacdɛ kɔn a lar, dee kɔn a lar leadership. Leadership ja̱a̱ni. Leadership wut ɛ jäŋä. Cɛ wec dɛp. Ci kumɛ diɛn. Liɛŋä yɛn i̱ gɔaa, yɛn i̱ kɔn ti la ruac kɛ ruac mi kui̱ raan mi latdɛ. Leadership, yes. Leadership wut jäŋä. Cɛ wec däk. Dee ma ŋäc kɔn ɛ leadership wut jäŋä, yes. Mi cɔal Kiir Mayardit. Ci kumɛ ja̱a̱ni. Kumɛ ram ɛ kumɛ dan. Kɔn nɛ di di̱t ni tëë diɛn thi̱n jɛn ja̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r. Mi tëë nɛ di dee wee ɛ kumɛ diɛn, dee wee ɛ kumɛ ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö kɛnɛ di di̱t tëë diɛn thi̱n kumɛ nɔmɔ. Nɛy ti bi wec ɛmɛ ca cupä walɛ bi kɔn tekɛ wec. A banɛ tekɛ däwäl mi tekɛ bɛɛr walɛ ɛ ja̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ca dee gak, thil ram derɛ gak kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱m ni di kɔŋ. Min dee lar kɔn language dan guɛcnɛ jɛ gɔaa. Kumɛ nan ɛ kumɛ dan. Kä South Sudan thil ram bɛ ci na bi jiɛn thi̱n nɛ di nhɔk thiaŋ thi̱n cieŋ thi̱n. Latdɛ lätkun thi̱n, pua̱tdɛ buɔ̱nkun thi̱n, latdɛ kuɛn thi̱n, la̱tdɛ kɛ tieckun, latdɛ min lät yɛn ɛmɔ. Ɛ wecdun. Kɔn ɛ di te dɔɔr ti ɛ nɛ te dɔɔr. Mi wä nɛ yɛ wä juɔc ben ɛ wä juɔc yɛn diaal kɛɛl. Wä nɛ wä ben kɛ ko̱r mi gɔaa bi juɔc nɛ yɛ bia wä gua̱a̱ wä yɛn thi̱n ɛ kɛɛl yɛn diaal. Thil ram mi ba̱ny kɛ wec. Gua̱a̱ wanɛ a joc thi̱n ɔ yɛn diaal ja̱ŋ kɛ tɛtdä kɛɛl kɛ nuäärä bi nɛ yɛ wä joc. Bi nɛ ben kɔn nɛ ni bi kumɛ ben nyɔk ɛ na̱ŋ bi nɛ lɛ ben kɔn diaal kɛɛl kɔn ja̱ŋ kɛ tɛtdä kɛ nuäärä kɛɛl bi nɛ kumɛ nɔ lɔ bɛ rialikä. Bia lɛ wä nyuur piny. Yɛn nuäärä tɔ̱tɔ̱ kɛ tɛɛrɛ tɔ̱ kɛ ja̱a̱ŋ tɔ̱ kɛ ŋun diaal tɔ̱ bia lɛ wä nyuur piny. A jɛ ta̱a̱dɛ nɔmɔ. A yɛ ca jiök ɛ wuɔcɛ rɔɔdun rɛy wec i̱ jianɛ. Maŋgatɛn ni da̱a̱n cia maŋgatɛn ni cia lat ala wecdun yɛ nuääri in tääm mi cia jiɛn te rɔ̱ wec raar diɛ. Maŋgatɛn ni da̱a̱n cia dhɔrun. Wä maŋgatɛn a dhɔr nuääri in tääm. Kä jiäk ɛ wä capital kä South Sudan bi nuääri tekɛ ilɛ mi lo̱n kɛ min ŋa̱ckɛ nɔmɔ ɛ dunia. Jiäk ɛ jɛ wec ɛ go̱o̱r kɔn ɛ bɛc. Ɣän bä yɛ joc a yɛ ca muɔc kɛ wa̱a̱ moc jianɛ jianɛ thilɛ gua̱a̱ jiɛn yɛn mi li̱w li̱w ni thi̱n a wecdu. South Sudan la capital of South Sudan a wecdu. Ji̱n ca go̱r a guur, ca go̱r a gat ŋuk ëëdu, ca go̱r a guur dɔɔŋ, ca go̱r a wacdu. Ni gaat muɔɔri diaal te ci li̱w a jɛ riɛmdiɛn ɛn ɛmɔ. Mi tëë mi näk ji̱, ji̱ näk ɛ thi̱n. Li̱w wi̱i̱du. Ram mi li̱w wi̱i̱dɛ, what is wrong with that? Cuanɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan ɛ ba̱ny ni naath. Cuɔ̱ɔ̱ŋdan la cuɔ̱ɔ̱ŋdan banɛ jɛ ba̱ny naath. Run banɛ kulɛ bɛ wi̱i̱ i̱ yiëë mëëdan i̱ mëëdan. Mi dee lar kɔn ɣöö kɔn wääri. Ŋi̱eecnɛ rɔɔdan kɛ ciaŋ pay, ciaŋ canɛ te wecɛ, ciaŋ ëë wal ɛ göl. Ciaŋ canɛ te kɛ däwlɛ mɛ. Ja̱ŋ rɔɔdan kɛ päl piny banɛ waŋdan nyɔk ɛ lep. Ɛn ɣöö wec ca country. Ciɛ wec ëëdan ëë jäli kɛ ja̱a̱l lum ëë la yor ni mac duŋ wääk a lɔ kepɛ. Malɛ cä yɛ ner. Ciɛ wec ëëdan mëë ruac ram ɛ kɛ wi̱cdɛ. Whether wec mi jiääk mi tekɛ kum mi, whether tekɛ kum mi jiääk ŋotdɛ ɛ däwlɛ. Ba nyɔk mi jɛ rialikä. Ba nyɔk ni jɛ kɛ rialikä. Ala ɣöö mëë ci tuɔɔk kɛ 2013, palɛ jɛ kɛ 2013. Thilɛ ram mi ba nyɔk ɛ näk door to door kä Jubɛ. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ba nyɔk ɛ näk door to door. Liɛŋä yɛ ni gɔaa cä la̱r yɛ cuarɛ dual. A yɛ ca mɛ̈t ɛ kɛ kac. Thilɛ ram mi ba nyɔk ɛ näk door to door kä Jubɛ. Thilɛ jɛ cä rɔ bi nyɔk ɛ tuɔɔk. Jubɛ a wecdun. Lam ni lɔcdu a dɔɔŋ ɛ wec ɛmɛ wecdä. Cu ja guic ji̱ ɛ wec wut jäŋä. Jäŋ ɛ wecdɛ. Ɛ wut jäŋä bɛ lɔcdɛ dɔŋ. Mäni ji̱ nuɔ̱ɔ̱r, mäni tɛt, mäni ŋak. Lam ni lɔcdu a dɔɔŋ ɛ wec ɛmɛ ɛ riɛm randä mëë cɔal i̱ ŋak. Genocide ca ya lat ɛ kä rɛw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëë raan la kɛn ni guic yɛn kɛn dɛŋ kan ni ŋäc kɛn ŋɔak cuarɛ wä kui̱ kɛn ŋɔak kɛ human being. Cär kɛ kä ŋäc kɛn ŋɔak. Thil ram dee genocide lat kä rɛw rɛw wec. Näk ëëdan ɛ a näk na kɛ 2013 ca dee nyɔk cä rɔ dee lot. Cä rɔ dee loc jaat. Cuarɛ ya raan ciɛ dream mi dɔ̱ŋ bɛ rɔ nyɔk cä rɔ bi nyɔk. Pua̱nykiɛn kɛn Dɛŋka ni tɛmɛ. Ɛlɛn ŋuäni kɔn tɛ. Mi lät kɛn ɛ kärɔ̱ mi luɔl tɛ. Ŋuäni kɔn tɛmɛ mɛni min ku kɔn luɔl mi lät kɛn ɛ kärɔ̱ tɛ mi luɔl. Dee wä kɛn kɛ nɛy ti ci ciek cikɛ yiëë kɔn cikɛ jäl kɛ wi̱i̱. Cikɛ jäl kɛ wi̱i̱ yɛrɛ kɛ kɔn. Tekɛ kɛ system ilɛ kɛn tha̱a̱ŋ ŋuani a lɛl kɔŋ kɔc kɔŋ kɔc tekɛ tëëkɛ nɔ. Kɛn nɛ tɛmɛ cikɛ gɔw ni pa̱nykiɛn ni kärɔ̱ ni kärɔ̱diɛn. Ɛmɛ guic yɛn liŋ yɛn ɛ dual na kä Jubɛ ɛn tɛmɛ wuɔr a Jubɛ ci na wuɔr kɛ Nuɔri. Jubɛ mi liŋ yɛn ɛ dual na thi̱n ni tëë ciaŋ mi bɛc bɛc mi guɛc kɛ thi̱n ciɛ duŋ Nuɔri. Ɛ kɛn kärɔ̱. Lakin tekɛ kɛ riɛk mi di̱i̱t ɛn tɛmɛ. Kam ni kiɛn ti di̱t ti di̱t ti di̱t ti di̱t ti ci thia̱k. Mi da̱a̱n a latdä a la main topic. Ɛ wä cu duundu. Cu ja wi̱i̱ ɛ duŋ ja̱a̱n. Cu ja kämi ja̱a̱n, cu ja ciöl ja̱a̱n. Language mɔ go̱o̱rɛ wä banɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cɔl kɔn wec ji̱ kumɛ ja̱a̱n. Kumɛ ji̱ kɔn thuk kɔn diaal, ca kɔn tɛŋ, ca kɔn tɛŋ, ca kɔn tɛŋ, thilɛ dhɔr mɛ kɛnɛ näk raan. Cɔl kɔn ɛ kumɛ ja̱a̱n. Kumɛ ja̱a̱n mi nɔ̱k kɛnɛ winɛ. Ji̱n a bä ruac inɔnɔ moc ni kɛ credit. Ji̱n a bä ruac ikɛ kumɛ ja̱a̱ni. Moc ni kɛ credit puɔ̱nydu dhɔaar. Jak ni kɛ jaat bi wec a duundiɛn kä mi ni kɛ wec. Wec ri kulani. Wecdu kulani ma cuɔl yɛ wi̱i̱ nɛɛni cu cɔl yɛ wec ja̱a̱n wecdu kulani wecdu biɛ lar ja̱a̱wäni. Mi dee lar yɛ dee jiɔkni kɔn a ɣöö South Sudan a wecdan. Jiäkä kiɛ gɔaa a wecdan. Li̱w kɔn thi̱n kiɛ ci kɔn li̱w thi̱n a wecdan. Cu ja guic i̱ ciɛ wec raar diɛn. Cu ja guic i̱ yɛ wec ja̱ŋ, ja̱ŋ thilɛ gua̱a̱m jäkä yɛ thi̱n. Ja̱ŋ jäkä ni kɔn thi̱n. Duundɛ kɔn ni kɔn kɛ luɔr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Te kɔn kɛ lɔc luɔr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn lɛ nyin kɔn ɛ jiɛn tëë rɛɛdan. Kɔ lɔc luɔr mi te kɔn ɛ jɛn la riɛw kɛ nyin kɔn. Kɔn te kɔn kɛ lɔc luɔr mi jiääk. Bi raan ben bɛ duun raan ben naŋ. Nhiamdan. Yɔ banɛ wä guɛc ni jɛ lɛɛr. Bi kɔn cuc thi̱n banɛ li̱w thi̱n. Bi yiëë kɔn tɛɛŋ run bɛ wä duŋ raar diɛn. Banɛ wä guɛc ni jɛ raar diɛn. Cieŋ kumɛ ku kɔn lɛ cɔl i̱ kumɛ ja̱a̱n i̱ walɛ mɛ. Kɛ tɛ̈r ri la Gäräŋ a kuɛn kɔn li̱w ni kɔn kɛ nhiam. SPLA puɔ̱nydɛ ku kɔn lɛ guic la SPLA ɛmɔ kɔn li̱w ni kɔn thi̱n kɔn wä ci kɔn li̱w ni ja̱a̱ŋ thi̱n. Puɔ̱nydɛ SPLA ɛmɔ kɔn li̱w ni kɔn thi̱n ni ti kɔn li̱w thi̱n. Video Dɛŋ Wuɔl liak kɔn post. Ɛn ŋäc yɛn Dɛŋ Wuɔl kɛn ɛ ti kɔn ti wä kɛ jɛn 83. Kɛ ti bɛ mëë luɔ̱ny kɛ piny thi̱n. Kɛn dhol bar kɛ dhɛl ni nɛ dhieec thi̱n rɔɔdi. Nɛ dhieec kärɔ, kärɔ, kärɔ. Kä dhol bar kɛ dhɛl kɛn ɛ kɛ ti wee 1200. 1200. Te ni nɛ dhieec thi̱n kä bar kɛ dhɛl Dɛŋ Wuɔl kɛn nɛ ŋuan kɔ. Ɛn Dɛŋ Wuɔl ɛmɛ la kuäär dee li̱w. Yuth kul kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ tha̱a̱ŋ nɛɛni kɔ̱ŋ ti tɔt, ti tɔt, ti tɔt ŋuan yɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Banɛ kɛ rɛy di̱i̱dan mi canɛ la̱t bi kɔn a wa käm raan ba duundɛ. Ciɛ mɔ ci yiey kɔn diaal ɛ thuk kä SPLA täämɛ jɛ gɔ̱a̱n ti bi kɛn ben ni nyin ja̱a̱ni. Malɛ, cɛ ner, malɛ, cɛ ner, ya com. Simon Show. Kɔn wa mi ci kɔn a päl. Ban ti ŋuan luuthi. Ɛ lam la kɔn na jua, la kɔn duɔr jua päl ɔ. Banɛ duɔr, yɔ janɛ duɔr lat. Banɛ rɔ woc rɛydɛ, banɛ wee ɛ duŋ raam ɛmɔ. Kä cuc, kä canɛ cuc thi̱n. Raan cäŋ ca ji̱ näk rɛy wecdun. Mëë dan te kɔn rɛy wec lɛ naath ɛ nak, kä ci naath ɛ ɣöth. Kuanɛ jɛ nak ni kɛ ta̱a̱ dan ɛ dan. Mi cia nyiee rɛy wecdun. Mi cia nyiee rɛy wecdun yɛn ji̱ wec ɛmɔ. Lɛ yɛ rɔɔdun ɛ näk. Ŋäc kɔn ɛ ni wal ni kä Nuäär. Lɛ nɛy ti ŋuan ɛ li̱w kamni. Nɛy ti yi̱ nyieny dhɔr mi kɛnɛ dhɔr mi lɛ naath ɛ li̱w thi̱n. Kä ci yɛn ɛ, ci nɛy ɛ tɔ̱ a ɣöth, thilɛ nɛy la ɣöth, kä ci nɛy ɛ tɔ̱ a ɣöth. Mi te ni yɛn ko̱o̱l ɛ yɛn ɛ nyieny, kä yɔm ɛ wa wä rialikä ba rialikä. Ɛn wec a kɔn näk kä South Sudan, ciɛ jɛn ɛ näk kɔn ɛ lar wec ɛ wec ja̱a̱ni. Nɛmɔ ɛ weakness kä kɔn. Ɛ weakness kä kɔn, wec a kɔn näk kä South Sudan, ciɛ jɛn ɛ näk la, ciɛ jɛn ɛ näk a wec ja̱a̱ni kɛ jɛ. Dee ŋot lar kɔn ɛ a nɛ näk rɛy wecdan. Ɛ ci kɔn da̱a̱ wee kumɛ ja̱a̱ni. Wee ca inäk. Ma biɛ ki lɛm la wee raaydu rɛy wecdu. Nɛy ti ci li̱w dɔɔr ŋuan kɔn wee. Ɛn walɛ mi ci ɣɔw bändɛ kɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec ca kɔn näk. Ci kɔn dee lar ɣöö mɛ ca nɛy näk ɛ wec ɛmɛ ciɛ wecda. No. Dee kɔn lar ɣöö kɔn ca nɛy näk rɛy wecda. Wec ɛ go̱o̱n ɛ yɛ. Nɛy ca nɛy näk thi̱n mɛ cuc ɛ thi̱n. Bia la nɛy mɛ näk yɛn nɛy, yɛn ti näk nɛy. Puɔ̱nydiɛn ɛ dɛŋ ka ɣöö bikɛ nyieth tëë puɔ̱nydan. Tëë puɔ̱nydan kɔn Nuääri. Ɣöö bi wun wial ɛ dɛŋ ka nyieth ɛ walɛ tëë puɔ̱nydan. Ciɛ dɛŋ ka ɛ kɔn min jak jakä ja nyieth a bi ti jiäk la rɛy wec ɛ kɔn. Thilɛ mi dee dɛŋ ka mɛ luäŋ a thil Nuäär. Cɛ dee tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi dee dɛŋ ka luäŋ a thil Nuäär cɛ dee tuɔɔk. Mëë ca kɔn näk. Canɛ ko̱r tɛɛr yieth. Ɛ jɛn ko̱r la tɛɛr, ɛ jɛn ko̱r. Canɛ ko̱r mi di̱i̱t tɛɛr, ɛ jɛn la tɛɛr kɛ ram mi ca i̱ duer duer. Canɛ ti ŋuan yar, canɛ wi̱i̱ ti ŋuan käp. Canɛ ti ŋuan yar pa̱ny. Ɛ jɛn ko̱r la tɛɛr kɛ ram mi ca lät kä mi jiääk, canɛ jɛ la̱t. Canɛ Bentiu käp, canɛ Makal käp, canɛ Jɔŋley käp. Canɛ tëë yar nɛ, canɛ kɛ yar. Yes. A jɛn la lɛ raan mi ca yi lät kä mi jiääk. A la met bi kɔn, a la riɛk bi kɔn moc riɛk jɛ nɛ. Mi lat kɔn ti diaal a ti lɛ kɔn ti diaal a wa naŋ a duɔɔp dɔ̱diɛn man nɔ naŋ a duɔɔp dɔ̱diɛn man a min kui̱ ci ma min moc kɔn riɛk mi cɔal a mal. A mal. Kɛ nhök mal min tekɛ Nuääri mi ci kɛn cak duɔ̱ɔ̱r cak liŋ i̱ tëë mal. A jɛn gua̱a̱th te riɛkdiɛn thi̱n. A jɛ kua la̱r min la riɛkdun yɛ Nuääri thilɛ yɛ riɛk wälä. Kɛ ɣöö ca̱pdun ca ŋa̱c ɛn täämɛ. Ca ŋa̱c ɛmɛn i̱ bäär kä Gambɛlɛ. Ɛ cäŋ ca näk ni yɛ kä Gambɛlɛ nɔmɔ bi bäär wä i̱ ɣɔw tekɛ mal. Kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ wä nyɔk ɛ näk ɛ mony mony. A jɛn naan ca ŋa̱c bä kä South Sudan ɛ ɣöö yɛn bä te yɛn kɛ weakness kɛ kui̱ malä. Te yɛn mal yäŋ mal mi thil luɔt la nhɔk yɛn. Ɛn gua̱n tɛɛru mi jiök yi ban mal wä la̱t kä mal mi thil yi buɔ̱m thi̱n. Mal thil yi kɛ, thil yi buɔ̱m thi̱n ɛn mal ɛn lät yɛn ɛmɔ dee riek guic ɣöö ɛn gua̱n tɛɛru mi kuɔ̱mɛ dan ɛ cia la̱t ɛ wä nyɔk ɛ tuɔ̱k bɛ tëëdi. Kuɔ̱ny yɛn nɛy ti ci nyieny. For example, yɛn nɛy ti ci nyieny. Okay? Cia nyieny, cia rɔ näk. Dee riek kui̱c ɣöö ram ɛmɔ ɛ tɛm kä ti nɛy kɛ la̱t ti dee kɛ wä loc thi̱n. Kä mä wunɛ mal wä la̱t. Mal mi thilɛ buɔ̱m thi̱n ɛn bä mi wä luäŋ ɛŋu bä lɛl ɔ. Gat nɔmɔ ciɛ dee car wä ji̱ ram mi naani kɛ wä ram mi cia rɔ näk kɛ cia ti jiäk yar a cia ti na näk kɛ ji̱ kä ji̱ na näk kɛ jɛ. Malɛ dee riɛ nhɔk lɔrä ci malɛ dee nhɔk a gɔaa ni ciɛ ŋa̱c a gɔaa ni wä malɛ lɛ nɛmɛ a mal mi ni a ɣän. Ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ. Kɛ ji̱ raan mi ca ji̱ ŋa̱c. Mi ca ji̱ ŋa̱c, ca ji̱ ŋa̱c, ca nyin ku diaal ŋa̱c. Ji̱n ci fail ɛ tëë gädu. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa yɛn diaal mɛn yɛn ɛ dee guic ɛ ti cu rɔɔdu ja ŋa̱c kɛ nyin ku diaal. Ni yɛn ɛ dee guic ɛ ti mäni ji̱ ram ɛ bi ɛ wä guic ɔ. Cu rɔ ja ŋa̱c kɛ nyin ku. Cu rɔ ja ŋa̱c kɛ ciaŋdu alɔ̱ŋ. Cu rɔ ja ŋa̱c kɛ ca̱a̱pku alɔ̱ŋ. Cu rɔ ja ŋa̱c kɛ tin la nhɔk alɔ̱ŋ. Ɛ kɛn ni ba wiŋ nɛn ni kut ba ji̱ jäk kɛ, kɛn wiŋ nɛn ni kut ba ji̱ näk kɛ. Ko mi nhɔk ni kuän ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn duŋ kuan ɛmɔ ba ji̱ jäk ɛ jɛ mɔ, ɛ jɛ ram ɛ go̱o̱r ji̱ mɔ. Mi nhɔk ni ŋu ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn gua̱a̱ ba ji̱ jäk thi̱n kɛ jɛ. Ɛn ni mi la nhɔk ilɔ̱ŋ ɔ. Mi ca ŋa̱c ɛ gɔaa, ɛ jɛn gua̱a̱ mi bi riɛkdu tuɔɔk thi̱n. Kɔn ca kɔn jäk nhɔk kɔn mal. Mi ci kɔn mal cak liŋ nɛ kɔn nuɔri. La nuɔri a la dhɛ ni yɛ nɛ yɔɔ tekɛ mal. Kä ram mi cɛ mi ni. Ca kɔn ŋoc kɛ cam mi wa kɔ ni kɔn mi canɛ duɔ̱ɔ̱c cu lɛl banɛ rɔ wi̱dan cu pal piny bi wi̱dan cu ruëëc. Wa la wi̱dan cu a ruëëc. Bi cu kɔn yo̱o̱ la̱t ni ti kɔ̱kiɛn ni. Nɔmɔ bä ca ŋa̱c kɛ kɔn. A jɛn kuac lɛ jiök ɣɔn ni ɛ yɛn ɛ ti ti guic ti mäni ji̱ ram a bi video mɔ wä jɛ wä cu rɔ ja ŋa̱c kɛ nyin ku diaal. Ko ji̱n mi wa yɛ wä ŋa̱c, wa yɛ wä ŋa̱c, nyin ku diaal wa wä ŋa̱c. Cɔŋ ni ɛn gua̱n tɛɛr mi la ram kɛɛl ni daan ko te ram ɔ gua̱n tɛɛr ŋäc yɛn. Kɔn diaal, kɔn ɛ diaal, human being kɔn diaal. Te ram ɔ ram mi lo̱k jɛ. Ɛŋa dee wee ti nhɔk ɛ ɣän ɛ diaal. Ɛŋa dee thil ram mi gua̱c yɛn. Ɛŋa dee thil ram mi gaak kɛ ji̱. Ɛŋa dee thil ram mi ti mi gaak yɛn mi cia la gua̱c jɔ. Ma fi. Kä mi wee ji̱ wä ŋa̱c ɛ nyin ku tiaal mi wee kä wä ŋa̱c ɛ wee ca ku tiaal mɛn ca ben derɛ näk ji̱. Wee jɛ wä ŋa̱c. Jɛn gua̱a̱ bi ji̱ wä jɛ kɛ jɛ. Raalɛ cä yɛ nɛr kɔn ca kɔn ca kɔn diaal ca kɛ ŋa̱c. Ɛ wut jäŋ. Ɛ jɛn ku ɛ jɛn ci kɔn kuli. Pɛn kä ti buɔ̱m buɔ̱m ti canɛ dee wä thi̱n. Canɛ jɛn pɛn kɔn kä ti riɛk ti di̱t ti canɛ dee wä thi̱n. Kɛ yɔ mi ci kɔn jiɛɛn, canɛ jiɛɛn, canɛ jiɛɛn, canɛ wä, canɛ wä, canɛ rɔ tiee jɔk kɛ ko̱r, banɛ ko̱r luäŋ. Yɔ ba yɛ wä pɛl, banɛ mal la̱t. Kɛ mi ca jek wä yɛn i̱ cia ko̱r luäŋ, cia buɔ̱m ɛ tet ba yɛ wä jiö lanɛ mal. Li̱eŋdun kɛ mal inɛ la lathä ni yɛn ɛ yɛn Nuääri wä na malä. Wä ŋa̱ckɛ jɛ yɛn mi ci wä yɛn ben thiäkä. Ba cu lät kä yɛ ba yɛ ben lät kä mi la la̱t ɛ ɣän an ɛ thia̱k wä raan mi thia̱k ɛ ji̱. Thia̱k ɛ wä dee riɛm ma lät kä mi go̱o̱ri. Malä cä yɛ ner. Raan mi nanɛ. Raan mi nanɛ kɛ ji̱ ci ja̱ luäŋ. Jɛn mi cɛ thia̱k kɛ ji̱ bi ɛ luäŋ. Bi ca̱p dɔ mal jiäk. A jɛn ca̱p ala jiäk kɛ kɔn ba mal lat mal mi tɔt mi thil luɔt. Ba design, ba design, ba wä bia mal. Banɛ tha̱a̱n ku bi thuk. Mal ala tha̱a̱n ɛ ben ɛ thuɔ̱k kɛ mɔ. A ci wä kut gua̱n tɛɛr. A jɛn mal in daan in moc kɔn kathara män wanɛ. Ji̱n ba i̱ juɔc ca dee ju go̱r. Dee ju ca go̱r. Ci bi ben kɛ dee mi ti̱i̱t thilɛ ram mi ala ji̱n riɛ kui̱c ɣöö namɔ ciɛ mal a puc. Ji̱n mi pɛli wi̱cdun ɛmɛ ji̱ raan. Kä lo̱kɛ dee ju, lo̱kɛ nɛy ti te mec, lo̱kɛ nɛy ti dee baŋ kaŋ, lo̱kɛ ŋu din dee riɛ kui̱c ɣöö nɛmɛ ciɛ mal go̱r kɛn puɔ̱nydɛ. Mi ɛ mal ɛŋu dee lo̱k ɣöö ji̱n bi ben kɛ dee ni kuɔ kɛ rɔa ku kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ mal ɛ mal jɛ. Mi lo̱k ɣöö bi ben kɛ dee ni ku lo̱k ɣöö bi mec ku nööŋ lo̱k ɣöö bi ben kɛ dee ni ti ŋuan. Dee riɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛmɛ tëëkɛ thar. Ko ji̱n i̱ gua̱n tɛɛr bä ji̱ wä gaŋ a ɣɛn. Security du bä wä la̱t ala ɣɛn. Gari ti ram yam a gaŋ gua̱n tɛɛr ni wal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci yɛn gua̱a̱. Thiec ni yɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r mɛ ci ɣöö kɔn ikɛ kɔn in la cɔal i̱ buɔl kɛ thok bärɔ i̱ nuɔ̱ɔ̱r a buɔl. Nuɔ̱ɔ̱r a buɔl. Kɛ dɔ̱ran ca ŋäc ɛmɛ ri bär. Dɔ̱ran ca ŋäc ɛmäni bär. Wä kɛ kɔn dɔ̱r. Ku wä ji̱n ram mi cia rɔ näk. Ci nɛɛkɛ näk kɛ nɛɛku näk cia rɔ näk te yɛn kɛ ko̱r mi cia ɔw thuk cia ɔw däk. Bɛ ji̱ wä jiök nɛnɛ ɣän. Bä security du bä lat ɛ ɣän. Gat ɛ dhaman cu ni wä dee kuan diaal rɔ dee security du wä lat ɛ jɛ. Ram mi gua̱n tɛɛr mi ci nɛɛkɛ näk kä jɛ nɛɛku näk ɛ te yɛn ɛ riɛk mi di̱i̱t näk yɛn rɔ. I̱ kä jɛn bä security du bä ji̱ bä gaŋ ɛ ɣɛn. Kar te yɛn kuc ɛ ɣöö ji̱n ji̱ ram ɛmɔ naŋ ni rɔ rɛy maac naŋ rɔ rɛy lieth. Wa i̱ gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr mi cia rɔ näk ji̱n te riɛk kuc ɛ ɣöö ji̱n ti rɛy riɛk. Ɣän dee nhɔk ɣän dee wä thi̱n. Gua̱n tɛɛrä mi gua̱n tɛɛrä kuɔ̱ɔ̱ŋ jiök lo̱k nɛɛku ci bi ben kɛ nɛɛku kɛɛl i̱ bi ben kaŋ ɛ dee wä. Wallahi mi näk kɛ näk ni ɛ gua̱n dee ŋo̱o̱n ni ɛ wanɔ. Gua̱n da̱a̱ nyuur thi̱n ɛ dee nɛk jiök yɛn wä. Näk yɛn ɛ nak ɛ ni ɛ gua̱n kä mi tëë di lɛl ɛ ni ɛ gua̱n ciɛ nɛ mɛ wä wi̱ni. Kɛ ɣöö mi lo̱k kɛ ɣöö bi dee jɛ naŋ. Bi biɛ wä gaŋ. Kä wa amalä kɔl amal muk amal muk dee wä lɛl inɔnɔ kä lo̱k kɛ nɛɛkä. Ma go̱o̱r ni puɔ̱nydɛ. Mi lo̱k kɛ ɣöö nɛnɛ ba ruacdä liŋ dee kɛ juɔ̱ɔ̱n gua̱a̱th ta̱a̱ nyuurä thi̱n ɛ ciɛ rɔ cien jiɛn thi̱n. Ɛ mi tëë mi lät yɛn la̱tdä ni jɛ cien wee gua̱a̱thdun ɛmɔ. Dee kɛ jiɔ muk tɛpɛ mɛ kiɛ duel ɛ nɛ ta̱a̱ nyuurä thi̱n ɛ. Jɛn bä te ni thi̱n ɔ. Thilɛ gua̱a̱ bä wä thi̱n. Ku ɣän mi dee jɛ. Ca bi naŋ, ca ruaak kä bi naŋ, ca mäc kä bi naŋ, kualɛ wä gaŋ a gua̱n tɛɛr, bi biö ŋot lɛ dɛl, ciɛn wä. Dee ŋuɔkɛ cɛ kä ciɛn wä. Mi thilɛ mal a thil. Ji̱n dee ji̱ wä la duëël mi ciɛ duëël ɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. Ca ku go̱l raar ɛ ji̱ tɛɛr. Mi thilɛ nɛɛkä thi̱n. Raar ɛ mi te ni kɛn thi̱n kɛn ji̱ tɛɛr ɛ tɛɛ ci nɛy nyieen ti nɛ rɔ näk ɛ kɛn te thok ka̱a̱r raar ɛ kɛn te dhɛy kɛn ji̱ dɔr go̱l tɔ. Kual a leŋ ŋu. Yes, ku kɔn kɛ foolish. Ku kɔn ɛ foolish. Raan mi ti duer lam ni duer wala ari ko duer mɔ bro kulɛ correct. Ko kɔn wä mɔ bath kɔn walɛ mɔ bath kɔn wec guarɛ wo ci kɔn mi la duer raan ci kɔn a ŋäc ban bro kulɛ correct thin. Kɔn duŋ la kɔn duer raan a ŋäc ɛn ɛmɛ jɛn gua̱a̱c duɔɔr duer thin. Ban yɛ kulɛ rialikä. Derɛ gɔaa lakin nuɔ̱ɔ̱rɛ jɛn ɛ duer ca lar, ɛ duer ca lar ɛ cäŋ cɛ jiääk ɛ nɛy ŋa̱c kɛ jɛ a ca lar. Derɛ kulɛ wä nhiam mi di. Kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë mi la dueer, tëë mi la dueer, mi cɛ dueer ba nyɔk ni jɛ rialikä kɛ ɣöö jɛn ɔmɔ cä rɔ dee nyɔk. Nyiɛ kɔn ni nɛy ro̱l kɛ wa̱a̱ ɛmɛ tëë ca̱ri la nyɔak ɛ däk ɛ däk ca̱ri ca kɛ bä la̱t kɛ la̱t. Ci na bɛ li̱w thi̱n näk kɛ na kä liee thuɔ̱r bi yɛl thi̱n kä bap kɛ na thi̱n ba wä nyɔk ɛ jiäk ɛ wä ca design jiäk ba nyɔk ɛ däk ɛ ca̱r ɛmɔ kulu ba däk ɛ ca̱r ɛmɔ ba nyɔk ɛ rial ɛ kä mi jadid. Mi ci kɔn weakness kɔn ŋäc, weakness kɔn mi ci kɔn ŋäc ɣöö nɛ mɛ jɛn weakness kä kɔn dee kɔn ti ŋuan kulɛ la̱t di nhiam. Mi thilɛ kɔn ɣöö weakness ɛmɛ canɛ jɛ la̱t cɛ rɔ luɔt. Dee kɔn kulɛ wä nhiam mi di ni raan kä rɔ an a nyin ku te lätdi bi weakness ni ku ŋäc. Gua̱a̱n dee nyin weakness ni ku thi̱n pen ci wä nhiam rɛy nyin ku kä rɔadu a ci mua̱a̱ny nɛy diaal bi weakness ni ku bi kä ŋäc. Ni palä ɣöö kɔn diaal kɔn wäri weakness ni ku la ji̱n kɛ ɣöö kɔn diaal ram kɛ weakness ni kɛ. Bi weakness ni ku kɔn ŋa̱c ɛ ɣöö mi pen ɛ wä nhiam ɛ tɛ̈ rɛy tëëkɛ dee li̱eŋu ɛ tɛ̈mɛ. Can mi ciɛ ku ŋa̱c dɔ̱ŋ dit rɔ correct dit kulɛ lep thi̱n ɛ bum dit kulɛ tëk ɛ gɔaa. Mi ken i̱ weakness ni ku ŋa̱c dit tëk i̱di. Any human. La kɔn tëëkɛ dueer ti durɛ rɛy tëëkɛ dɛ. After that bi kulɛ wä car a wuɔ ɣän. Ɛŋu bä lɛl ɛ täämɛ rɛy kä ti̱ti̱? Bi rɔ kulɛ wä rialikä. Ɛ tëkdan kɔn diaal kɔn human being. Bi kɔn tekɛ kɔath kɔth i̱ kä rɛy tëëkɛ. Ram mi dee kac kac i̱ thilɛ kɔath i̱ kɔth kä rɛy tëëkɛ ji̱n wan kacä. I̱ jiö ji̱n wan kacä. Lɔrɔ wa rial i̱ kä ci ca̱r agɔaa, a ci ca̱r agɔaa, a ci rɔ lɛ wä pal piny, a ci lɛ wä ca̱r agɔaa kä wä bä tëk i̱di. Raan kärɔa thiec rɔɔdɛ bä tëk i̱di, pal i̱ do̱r kɛɛliw. Raan kärɔa thiec rɔɔdɛ bä tëk i̱di. Can kidɛ jiök ɛ kɔn ɛ ɣöö cuanɛ ja lo̱ŋ nɛ ɣöö kä te kɔn kɛ mi canɛ dui̱r. Ɛ kɔn ca waŋ ɛ gɔpdan ca waŋ ɛ ɣöö mi canɛ dui̱r dui̱r i̱ lar kɛ jɛ ɛ jɛn banɛ kulɛ wä kä ti gɔw. Ciɛ mɔ pay lat ɛn tɛmɛ ɣän ciɛ nɛ wä kä mal mi lo̱k kɛ dee ni kä thi̱n kä lo̱k kɛ mac kä thi̱n nɔmɔ kar ciɛ duet. Ɣän dee wä thi̱n ɛ wi̱c. Ɣän dee nhɔk wä mal ni yɛn ɛ wä walɛ. Wa gaŋ a gua̱n tɛɛrɛ ram mëë ci nɛ nyieen ci nɛ rɔ nɛk. Kuɔlɛ wä gaŋ a jɛ. Dee nhɔk kɛn ɛŋu cien li̱w rɛy dɔaar, ɛŋu cien wä li̱w gua̱a̱r ɛ wuni a li̱w thi̱n. Ɛn täämɛ tëëkɛ mi ca ŋa̱c kɛ yɛn Nuääri ɛ kɔn ɛn ruac kä media. A la̱rä yɛn secret ɛmɔ. Nɛy rɔ ruac kä media nɛ mi la yɛn a guic ca duer ca nɛ mi lar nɛ mɛ jiäkɛ a wa bi Nuääri gaak. Nuääri bikɛ gaak kä ba lo̱k. Ci kɛn rɔ nyin kä bi nhɔk. Ci kɛn kä bi guic. Ci kɛn duun kä bi share. Ci kɛn kä bi nyin kä bi like. Ci kɛn kä bi moc kɛ yat. Ci kɛn kä bi moc kɛ ŋu. Ci kɛn kä bi duun kä bi share. Ala ɣöö ɛn täämɛ tha̱a̱ŋ naath ŋäc kɛ jɛ tëë ti jiäk lät kɔn kä cakɛ kɛk kɛ ɣöö ci na dual kɛ yɛ. Kɛ ɣöö wa duer kɛl mi ciɛ lat kä nuääri inyin ku diaal ɛ ɣɔw rɛ kɔn ba wä pär wec ba guic ni ɛn duer ɛ tɔɔr ɛmɔ kä rɔɔdɛ. Jɛn mi naath te thi̱n. Bu naath thi̱n kä ni naath thi̱n. Kɛn i̱ cakɛ jiök te yɛn kɛ duer. Ɛn täämɛ ci nɛɛni tekɛ live video yi kɛn ɛ yio̱k guic kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn biɛ wär kɛ ɣöö biɛ wär ɛ ti̱i̱ tëëkɛ $50 ti la ji̱ kɛ thi̱n ɛ. Ma guic yɛn a ruac nɛy kä media te nɛy kɛ $30, wä kä $50, a wä kä $100 lu nɛy ka jiäk. A tëë nɛy ti jiäk 1000 dhatu. Kä nɛy ti ruac ti mi la̱r jiɛ ɣän yiat la yɛn a liŋ inɛ kɛn ŋuni ti kɔn kɛ ŋuni ti kɔn tekɛ kɛ yio̱w. Tekɛ kɛ yio̱w. Ɛ mi guic yɛn nam mi ci yɛ jiök inɛ mɛ jiäkɛ lo̱kɛ ni ɣöö bɛ yio̱w kɛ luuth. Kɛ ɣöö bɛ biɛ wär kɛ kuɛ a bi nuääri ŋiɛɛny ɛŋu latdɛ jɛ nɛnɛ wɛ ɛŋu jɛ latdɛ ram mi jiääk kɛ ram mi tëë di warɛ yö yö kɛ ruac la ruac kɛ wɛ. Kɛnɛ kɛ ram mi jiääk, okay. Ca ku nhɔk thilɛ yio̱w di göörä ŋä latdä. Ŋä latdä thilɛ yio̱w di göörä kä Facebook. Ŋä latdä thilɛ yio̱w di göörä kä Facebook. Kä niɛn kɛ ruacɛ mɛ bä ŋot la mi tɔt la ŋunɛ jɛ. Niɛn kɛ ta̱a̱ tɛ ŋunɛ mi tɔt. Ɛn cien yɛ dee mär kac ka̱a̱cni kiɛ dee yɛ mɛt. I̱ kɛ ɣöö bia wä i̱ ba wä ca bä guic ɛ nɛy ti ŋuan, nɛy ti ŋuan mi ta̱a̱ cunu. Kä nɛy wä rɛw ɛ ti mɔ kɛn mi gɔaa wä liŋ ma yikɛ ro̱ŋ bikɛ nɛy ti ŋuan wä luäk rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nɛy wä rɛw. Ni ram kɛn mi ciɛ jakä jak gɔaa la dee wec mi di̱i̱t ɛ wä rial. Ɛn täämɛ guic yɛn ɛ nuääri cikɛ dual kɛ nuääri. Ɛ jɛn guic yɛn ɛ ci kɔr ɛ ko̱r riakɔ. Ca ilɔ nɛmɛ jiäkä. Yɔ ji̱ ram in la ruac kɛ media ci wee nɛmɛ jiäkä bi na wee tin duur kɛ ji̱ wee wee ɔ uu ii. Ci cärä kɛ ŋuɛn miny ti̱i̱r ŋä ci gök dɛ gök wee duany mac kä ŋa̱t. Kä ma la cɔal i̱ POC. Ɛn ta̱a̱ ni ɛ kɔn ɛ dee ci nɛl ɛ car ɣöö dee raan ɛ gök dhɔr kɛ ɣöö ca gat inaŋ nɛ dee nɛ ri ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ dho̱r tɔɔda ɛ kä gat ɛ bɛ ɛ ni thar kä yɛ ma bä ɛn ɛ gök. Kä ruac kɛ ŋun dee ɛ jiɛ ma ŋu ci lɛ ben kä ɛn duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛ. Gaatɛ tiaani dhaat kui̱ kɛ luɔt gok dhaat wala ŋäc kɛ luɔt ŋundɛ ya wala ŋäc kɛ luɔt ŋukä. Ɛ ɣän wä liŋ kɛn gok liŋ kɛn ram mi ci wä tëë kuɔth mi gok jɛn liŋ ɛ jɛn ɛn jɛn ɛn kä POC kä Bentiu. Gat mi tɔɔt mi kui̱ luɔt gok dhaat kui̱ luɔt kuɔth dhaat wala ŋukä jɛ ŋundɛ dhaat. Cikɛ ri̱ŋ diaal ŋundɛ bum ŋundɛ bum kui̱ kɛ luɔt dhaat. A ciɛ jɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri puc tekɛ diw a puc. Ɛn ɣöö cäŋ a ni kään mi ben jɛn rrrr mi tëëkɛ mi dee na wä kɔɔr a bä mi ca wä nɛn a ɣöö tëëkɛ. Cieŋ ɛn go̱o̱k kɔn ŋu canɛ bi jäk cɛ ben ni kä Nyalaŋ, cɛ ben ni kä Wut Nyaaŋ, cɛ ben ni kä Da̱ŋ Many Gɔ̱a̱, cɛ ben ni kä Ŋundeŋ, cɛ ben ni kä Ŋuŋ ma kuac tuut dɔ̱ŋ ci duɔl rɔɔdɛ na dhɔr ɛmɔ. Muɔc kɛn i̱ ɣɔ̱k kɛ dɔ̱ŋ kɛn diaal raan ɛmɔ dul rɔ ɣɔ̱k bɛ rɔ muɔc kɛ lueeth dhiec. Ciɛ business ni jɛn ɛ yɛ dɔ̱ŋ kɛ göök. Business. Business. Kɛn yɛn a liŋ ni kä gatdɛ ɛn jɛn la ɣɔk ti kuac diaal ka̱mɛ kɛ jɛ buli. La wä wun mi ci riɛk wulek ni ma bi nɛ la guic Facebook bi nɛ päl bi nɛ la wä go̱o̱r go̱o̱r gat. Ɛ a can kidɛ. Nɔmɔ kä kɔn wääri. Cär kɔn kɛ ni ti la kaŋkɛ, ti la kaŋkɛ, ti la kaŋkɛ, ti kaŋkɛ. Ɛn ba yi moc kɛ paat paat. Gatdɛ mɛ ba, ɛ gatdɛ mɛ bi ni ba yi moc kɛ kuäni cɛ thia̱k kɛ tuak. Ɛ kɛn pi̱i̱ kɛn kɛ cäŋ pi̱t thual kɛ ni ba jiök jɛn kuäni mɛ te mac. Ba yi moc kɛ paat paat i̱ yɔ. Ɛŋu kä kɔn. Ma lo̱k kɔn thuɔ̱k ɔ gar kɔn ɛ di cual ni wäri ti nhɔk thuɔ̱k ni wal ci thuɔ̱k kulɛ bɛ li̱w. Thuɔ̱k cɛ bɛ li̱w, cɛ bɛ li̱w in dɛɛrɛ mɛ ci thuɔ̱k bɛ li̱w, thuɔ̱k cɛ li̱w ca ni thuɔ̱k nɛk. Thank you, Nyalol Peter. Thank you. Kɔn mëë danɛ kɔn ji̱ thukɛ täämɛ ci kɔn liŋɔ ci kɔn la ji̱ thukɛ anymore. Thuɔ̱k canɛ jɛ lo̱k. Komi go̱o̱ri ɣöö i̱ bi gɔaa kɛ nuɔ̱ɔ̱ri cukɛ jiökdɛ yɛn kɛ duer. Ca la̱r yɛ ruac mɛ ca ŋa̱c ɛ tɛn ji̱ Facebook diaal, ji̱ Facebook diaal ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö mi go̱o̱ri ɣöö ji̱n i̱ bi gɔaa kɛ nuɔ̱ɔ̱ri cukɛ jiökdɛ yɛn kɛ duer. Cukɛ jiökdɛ mi dui̱r kɔn nɛmɛ duer cuɔ lar. Kuɔla wec ŋuɛ wec ɛmɔ wec mi ji̱ naar ɛ jiök canɛ duɔ̱ɔ̱r dui̱r thi̱n. Ɛ wec mi beni ɛ wec ɛmɔ kanɛ mi jiäk dha̱a̱r thilɛ yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dha̱a̱r kanɛ mi liŋ dha̱a̱r. Cäŋ ni wut ja̱ŋ mɛ jɛ nyieth mi di̱i̱t ni nɛnɛ jɛ tëë puɔ̱nydan. Thilɛ ja̱ŋ mi la nyieth, ja̱ŋ cɛ ko̱r raan luäŋ ɛn wal, ni wal, ni mɛ, ni ŋa gua̱n dɔɔr kɔn, kenɛ ko̱r raan mi luäŋ. Mɛ cɛ bi nyieth ɛn ɛ duundan. Mɛn mɛ ca te nyieth cɛ wi̱cdɛ muɔ̱ɔ̱n ni kɛ nɔɔk ɛn di̱i̱t ni jɛ kiɛ wi̱i̱dɛ nɛnɛ ɛ duundan. Kuɔ̱m mi bi kɔn gua̱n tɛɛr ɛ ɣɔr. Ɛ bi riɛkdan ɛ kula riɛkdan ɛ kula riɛk kä kɔn. Bɛ wä duth kamdan kärɔ. Cäŋ mi ci tuɔk kɔn kärɔ. Tuɔk kɔn kɛ gua̱n tɛɛr. Bɛ wä la wä duth kamdan la dun ala ko̱ran kärɔ la ba wä ban lɔ kɛ di puany kɔn nä kɔrɔ. Kä mëëdan ɛ wut dɔ̱diɛn ciɛ wut diäŋ yɛ kɔn nä rɛy Jubɛ. Cɛ kɔn liny rɛy Jubɛ liɛŋ kɛ kɔn jɔɔc ɛ ŋa̱c kɛn ɛ diaal. Cɛt tɛr ram kui̱c ɛmɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä ɛn täämɛ cɛ bɛn a duundan ɛ cɛt kamdan. Ɛn täämɛ guic ram ɛn rɔ kɛn ɛ däman ɛ ciɛk. Kä mëëdan ɛ nak kɔn gat ciɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ mëë nɛ kɔn ŋak kɛnɛ ŋak. Kɛ wut ja̱a̱ni ti col inɛ kiɛn ni 91. Kä ɛn täämɛ cɛ bɛn wä cok kamdan ɛ tɛn näk ni rɔ yɛn ɛ dämuɔɔr. Jɛn kulani, jɛn kulani. Jɛn kulani. Min a kɔn a wä ji̱ kɔn dee wä dee kɔn kɛ duer. I̱ canɛ dee mɛ lar tëë mi ci kɔn dui̱r. Cuɔ̱ɔ̱ŋdan ni rɛy tɔ̱ ni gɔɔydan ni ti gɔw ti lɛt kɔn kɛ ka̱a̱ni. Ala tuk duɔ̱ɔ̱rä ŋäc kɔn ɛ kɛɛliw kɔn diaal thil ram mi kui̱ luɔtdɛ ɣöö da̱kä ni kɔn rɛy wec kä Jubɛ. Liɛny ŋɛn ni kɔn rɛy wec kä Jubɛ, liɛny ŋɛn ni kɔn nuäär kä rɔaadɛ thil ni do̱r rɔ̱diɛn ya näk. Nɔmɔ jɛ tuk ko̱o̱r, jɛ tuk dan kɛ ɣöö banɛ nyi̱i̱ŋ ɛ na thuɔ̱ɔ̱dɛ thil mi dɔ̱diɛn mi di kui̱ di kui̱ ni. Kä dee yan yɛ bɛ lɛli. Can yɛ bɛ lɛli dee. Ci wut diäŋ la ben a wut pa̱ny mi ci lɛ nyuuri jɛn wecɛ ni kɔn. Ala wee cɛ rɛ mi cɛ la ben a duundan kärɔ. Ci ja̱ŋ ku la wut mi lɛl lɛ guic ni kɔn la wee te kɔn nɛ kɔrɔ. Kä mi dan jɛn nɛ kɔn. I̱ kɛ kɔn i̱ ci kɔn la rɛ a duer kä kɔn. Dee cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kulɛ tini. Ɛn ɔmɔ. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ dee ri tini gal ɛ wec gua̱a̱r. Mi nɛ kɔrɔ dee kɔrɔ nɛ kɛ baŋ. Mi näk i̱ dämuɔɔr tɔ i̱ mi näk raan ɔ nɛ kɛnɛ kɛ i̱ bëë la raan kiɛɛr. Raan kiɛɛr mɔ kɛnɛ raan a i̱ ɣöö näk rɔɔdiɛn ɛ ciɛ kathara kä kɔn. Mi wi̱i̱ kä jäk yɔ bikɛ jäk ɛ nuäär. Mi ca kä muɔc kɛ ciööt. Inɛ mɛ cɔalɛ a i̱ ɣöö. Inɛ mɛ cɔalɛ a ji̱ ŋäcni a ji̱ mɔ kɛnɛ a i̱ ɣöö mɔ te ni ji̱ thi̱n yɛn a ji̱n yɛn a dämuɔɔr kɛ tɔ näk rɔ̱tɔ. Mi wä yɛn a wä jäk yɔ ci puɔ̱nydɛ bä wä jäk ca gɔ̱r a i̱ ɣöö wal te a ji̱ bi wä jäk ni a riɛm dämuɔɔr kɛnɛ riɛmdu jɛn bä wä jäk thi̱n. Riɛm a bi wä jek ni riɛmdun a kɛl. Bi a yi̱i̱nikun a kɛnɛ a ɣöönikun bi wä duɔth piny wi̱ni mi. Kɛ ŋa̱a̱ dämuɔɔr ti te tekä a ɣöödi kɛnɛ ŋa̱a̱ dämuɔɔr tekä a ji̱i̱ti bi lɔ duɔth ni kɛn la ti cuc ni kɛn te ni kɛn lɔŋ lɔŋ iŋa ni a wut ja̱ŋ thɛn mi ba ka̱m kɛ. Ti kɛnɛ dɔaar kä a ɣöö walɛ ti kä a ji̱ ŋot a bi lɔ cuc ni gaatkun kɛɛl ala nuɔɔri ti can ti jäli kɛnɛ la can. Cu wä dɔ̱ŋ bi gaat bi lɔ ti̱i̱r wi̱ni mi kiɛ bi gaat raw dɔɔr lɔ ti̱i̱r bi gaat can wuni nuɔ̱ɔ̱ri da̱a̱r rɛw di jäli kɛɛl ti ci gua̱nikiɛn ɣɔ̱diɛn näk kɛ confusion. Kɛ wut jäŋä jɛ kulɛ pɛl i̱ pɛl cɛ jɛ kulɛ jiök ɛ ɣöö nɛnɛ nɛ ti nyuun kɛn ɣɔw nɛ ti dɔɔr ti yɛn nɛ ti yɛn nɛ ti ŋäc ŋɔak wiaa cuɔyɛ. Kä ŋu jɛ ŋa wä jɔɔcɛ ŋu ci ben ɛ gaarikiɛn la gaari ja̱a̱n di ŋäc kɔnɛ kɛ kɛn nɛ ti tekɛ kumɛ ɛ kɛn cam kumɛ tɔ ɛ kɛn tekɛ ŋut tɔ ɛ kɛn tekɛ ti diaal tɔ kɛ nyin wec daan kɛn diaal jɛ gɔɔydiɛn kɛn ɛ ŋu ci ben ɛ kɛn. Nɔmɔ dee kɔn ɛ guic ɛ puc ɛn dee mi guic kɔn ɛ gɔaa, guic kɔn ɛ gɔaa, dee kɔn ɛ kuic ɛ ɣöö te riɛm mi di̱i̱t mi ci dhɔran jek tëë thi̱n mi ca kɔn moc kɛ mi jiääk. Ram mi pɛl pɛl mi ci kɔn näk, cɛ kɔn näk kɛ nhiam. Ɛ cɛ kɔn thuk ɛ näk ɔ. Cɛ rɔɔdɛ ku ben jek ɛ ɣöö bɛ kɔn ku nyɔk ɛ thuk ɛ näk ɛ la kamdan kärɔ̱, bɛ kɔn ku nyɔk ɛ näk kärɔ̱. Ji̱n yɛn ɛ dämuɔɔr bɛ yɛ ku nyɔk ɛ jiök ɛ näk kärɔ̱. Il wi̱dan ɛmɛ cärɛ, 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 cärɛ ɣöö ji̱n ca kɔn thuk ɛ näk ɛ jɛ ram ɛmɔ, cɛ kɔn tɛŋ kɔn diaal. Ɛ tɛm bɛ yɛl ɛ wä nyɔk ɛ jiök ɛ näk kärɔ̱dun. Bia rɔ mat kɛn ëë tëë cɛ näk. Cär kɔn, car kɔn ɛ ruac ɛmɔ, gɔɔydɛ kɛn jiɛɛd. Anyway, ɛn bä cuɔ̱ŋ ɛ guamä. Bä cuɔ̱ŋ ɛ guamä. Mi lɛ yɛn a guic lɛ lɔcda jiäk, bä ruac jiäk, a kɛn ti cië ti̱ti̱, kɛ ɣän jiäkä jiääkdiɛn, kä jiäkä bɛcdiɛn, kä jiäkä jɛ ɣöö a kathara kä kɔn, kä jiäkä jɛ bɛ dhɔran bath, kä jiäkä jɛ bɛ te kathara mi bi ben amäni cäŋ kɛɛl, amäni gaat tiak ka̱n ni dapni bi kɛn kathara dee jɛ. Ko̱o̱t ma dee wut jäŋä kɔn ko̱o̱t ɛ tok ɛ wut jäŋä kä yɔ bɛlɛ wa duundan. Ɛn nɔmɔ ma cä wa jaarɛ cä luɔt a jɛ ɣöö wec guɔ̱ɔ̱r. Ko̱o̱t nɔmɔ cɛ rɔ luɔc kä ti nyin wan. Nɔmɔ ciɛ päl taam cɛ rɔ luɔc. Ma dee kɔn ko̱o̱t ɛ tok ɛ la ka̱mdan kɛ ja̱ŋɔ. I̱ yɔ bi lɛ wä nyieendi kɔn kärɔ̱. Ɛ pɛl in di̱i̱t in tekɛ ja̱ŋ ɛ kuɔl la ɣöö lenyɛ kɔn kɛ pɛl in kɛnɛ ŋɛny ŋɔaani min di̱i̱t in te jɛ. Kiɛ ɣöö kɔn te kɔn i̱di. Nɔmɔ go̱o̱rɛ bä banɛ guic thi̱n gaarɛ. Thiec nhɔk kɔn wec, wec nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ nhɔk kɔn ɛmɛ la kɔn ruac i̱ nuɔ̱ɔ̱ri, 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 puc nhɔk kɔn ɛ puc. Nhɔk kɔn ɛ la thok.